Pengerami Hari Krismas enggau Taun Baru 2024 diintu richah peranak Rumah Ikom Senyawan Seratuk kena Hari Dua. Bemacham pengawa ngaul pengarap udah diatur ke digulu peranak diau ngelingi nya. Baka selama pengawa ngusung pangan diri tetiap musim pengerami meruan dikereja dia. Datai ngerichah ke agi program nya Adun Kalaka Muhammad Duri ke alai lebuh bejaku iya ngarapka pengelantang ba agama dia dijaga belama. Ku iya, pengerami nya mega meri peluang ngagai pegari rayat ngundang sereta berandau enggau rayat taja bebida agama. Ba pengerami nya mega, iya udah ngemendarka agih belanja sepenyampau RM40,000 ngagai Komuniti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Rumah Ikom Senyawan ungkup aktiviti ninting taun sida ba taun 2024.